Batekana ne kamerige cha sorongoro gusini gobono aba director ba KTD abanyarre kubori gwakone kibuna asobo chori bori bosongo chokurubora century yo bwasi oli no bwasi okum niko chinga kyo mu director we factory ya sombogo na wegana Trombe 5 ason 5 ni gobono anyarre ko toki kitambo kero kya director soko nyara go tingi lichiko wochi sawa ntoli bakogora soko uru nasono hoga ni gat beribuna ogo tingi amachika sensemo yoko niko wecha yo soko uru niko kora konyo mu gusin anemo na bali mebecha soko nyara go kinia ligesaria uno tokumanyigwa na juri Kirubo ntagete nkwanire goro ya mang'ana tonyoka T Hawking sometimes ike usiega kabega kong lakini rende eye tonyoka soko uru asege Swahili egente ke goro kusoko uru ogie achete asenge nchama goliye chai airane tense mono omulimi age tugutana akaranga na irando si pie chai yaye ao ni golirinde lyonsi gera bebya ekagera bali mbaito bakemincha kuru KTDA bakagenda lakini ngontete ko wakera bali mbaito ngambija mama ekera baro chenga chibesa tuangeire korwa nigo bakorete ngenteki ya mono bakaimoka bakairani cha yabo kurusoko abantu bali kores echa seitoka ba reduce mono bakeire mono naende gangwa grande teapot ngambi ya mono amone serikali ekiagera ebajete batanga muntu ndibwenshi uko nyore okwagaje factory echae egenta akora number 1 yasimeke chai number 2 agule gari go transport echai at least ere 3 tons chitani sato tali chikanta tali chipigipigi tali chipickup number 3 RHS gari na teapot. Number 4 abalemi bali baja bwate basimekire chai bunara nyare ko baligina era basimeke chai yabo abarecheste ne factory yaje na endere erecheste yito ke teapot egendo kende chigali chitwale chiloko ebekire onye mugeni ebekire buyanga mugeni tea factory taliega go chabasege tamanyiri totometinga ngeyaro yacho koire chai ya simegete na KTDA ntota ite tomera ne bonsi pia ba director benseje ase Rift Valley gocha muino gaiga tokane pinga besa teli yo mulimi kurwara lia factory dio lina tutiga mireme yo ekiagera tokorosi besa umuntu uraire bwoje otubege tomo omwade bagete kotini ate gochirusi oraje ko mwakana onyo muntu ndibwesi orengerera tyo mulimi buja na indorengerera ti obulimi bw'echai buja sababu tejo naenda gosoka chibase tyo mulimi kurweke gancha achigwaka no mwade baga